Shida seihā sāsa. Kazingli khaleiya Kasā Akhava Varivara, arui atam hili, nawui ming singlaga, church li matuida rāda khalei, nganākida rāda khalei saikora ithumli somilu da seihā kasāna, Jishu ming china rāmikaranu. Amen. Pastor na chonang call sārālaga, cho, matuimilākla cho da hāngchieina ili, eva avawui experience hi maleimana sei, kajila chi, rai thālala, matuimilāklu da hāngchieina, okay. Pastor li, Imphal li, khareli nganuilaga chaorali. Chiwui atam chili, Lamphel li pastor sāda leilaga chi, Philippines wui eina ungcham Meitei. Laga chili ishi Meiteina Tangkhulwui problem khalei atam chili, ngasoda akshida youth camp li ot sārumhaira. Pastor na hāngkahai tui akha lei, which encouraged me a lot as a missionary. Kali kathāda rai hi shokhaoni jiva, "I will be the last person to leave Imphal." Khiwui vang khala jiakha i yaokahomana, "I will send my people," ramli ina chokara, i thila i thira, i ringla i ringra. Awui determination, Varivarawui vang kala Varivarawui yaonaowui vang kaji chi ana chi khalei theilaga, that encouraged me a lot as a missionary. Ili Kalem hoi, i L Phungthar wui einana, kala aja avawui mirin, avawui zimiksho hili matuiki kaji hi iwui vangva ringphālāka, kala saklāka. Khiwui vang khala jiakha i avawui leikashi hi khikhala kaji hi i matheikathuimana. Nganuilakha eina i, ishāva eina ngapakta boarding li pamkaokida i avawui leikashi hi matheikhuimana. Khiwui vang khala jiakha ishāva hi nganuilakha eina okathui eina mawan sāthuihaowa. Chithālala, avawui leikashi hi khikhala kaji hi kateokhava theikhui, phaptākhui. Ishi Bible pāmeivana Proverbs chapter 31 verse 10 to 31 hi mathālāk eina pātāmihaira. Ithumna khayang chitharan, Bible wui ava, chang, Bible wui preinao, Bible wui the woman that Bible li hāngda khaleiya woman hi standard hi chuilāka. Chuilāk kahai standard akhana. Ithumna hi sure sāsa jiakhava, she will be one of the most perfect women in the world. Yang, hi ava akhawui standard hi leikahaosa jiakhava, ithum hiwui Proverbs chapter 31 verse 10 to 31 hi ithum mathālāk eina follow sālaga kazat darkar sai. Doesn't, not necessarily preinao mangli kahāng maningla ngalānao katonga. Even ithum mayarnaobing einala hi apply sālaga okthuipai. Chithākhava, ithumwui mirin, ithumwui Vareshi mirin, kala ithumwui mikumo mirin kaji chi mathālāk eina advance sāvāra. Ava akhawui mirin have a wife of a noble character who can find kajina hi. Khipāna samphangrarla do. She is worth more than ruby. Ithum aruihon atam eina hāngsi jiakhava, sināli langkhamei, diamond li langkhameiya preinao akhana da hānga chang. A dignity leilāk kahaiya, selfless sālāk kahaiya preinao, kala sense of pride leilāk kahaiya preinao, kala dignity leilāk kahaiya, makun leilāk kahaiya, chili Tangkhul tui eina hāngakhava, ngalānao kaphālāk kahai, chiva chila maningla kha ithumli, kathāng chi do, shangam kalāk kahaiya, akha chili dignity leilāk kahaiya preinao akha, ngalānao akha kaji darkar sālāka da hānga. Ina ishāva nganuida leilaga, i nganuida leilaga, ishāva nganuida leilaga chili, i nganuida leilaga, i nganuida leilaga chi, ishāvana ili sāmikahai otbing chi phaninglaga, ina chi kateokha share sāngai. I class 1 wui eina i boarding li, aruiwui Nagaland li, Kohima li tamthuihaina. Chili ishāvana ili boarding vāura kajili ishāvana hokhuilaga khamong pheili hosanglaga seihā sāsangmichinga. Chieina Atam kachida ina chili vātam chili ili seihā sāsangkhami chi phaningungjinga. Kohimali tamkhuilaga i Meghalaya Jawaili arui Seventh Day Adventist School Jawai da phaolāk kahailaga akha leisai, chili vākatam chilila ishavana khanao sāda ili kasamphanga. Ili kasamphanglaga, a chi phasā orphok kahaina chi. Thālala, ili samphangkhuilākra da, kala kasamphangkhuilaga. Cho ina nawui vang khareliva ithumli, aruihonva, khi to parcel chora khamiwui chat chi khangatei khangatei chora ithum atam chiliva, sakao chora miakhava, it's worth gold, yang, sakao sāda tup natlaga chang, chithā chieina chi khuirāmitlei ko shailu kajina chi. Ringphālāk eina shaikhuiya, avana semkhamina, kha that was the last that I see. Ishava mawon sākahaiwui thili, ili pao mamithumana, khiwuivang khala jiakha, lairik tamda lei, exam thāda lei kajiwui vang eina, mung rarthura da hāngi ji. But I was not happy. Ina aruihon phaningkhuilaga chang, iva maringphāthumana. Khiwuivang khala jiakhava, my education is not important. My mom is important. My mom, I have only one mom. Chang, iwui shimkhurnao, iwui shimkhurna, ishavawui shimkhurna, ishavāwui shimkhurna, athumna khiwuivang eina ili inform masāthu. Why can't they come and just pick me up? Chang, ishavana hāngchingi ji, Kelem mungngaira, mungngaira da chang, phaninguakhava emotional sālāka, leishilāka, ava akhana leishilāk eina, kahaolaga naopa chili ina somilākra, naopa chili ina theikhuingaiya kaji chi theikhuilaga, aruihon phaninguakhava, i marakhaleiva phaningunglaga malung vātlāk, athumlila shingailāk, kha thālala, as a believer, I've forgotten, kala ina athumli pheomeira. Dignity leilāk kahaiya ava akha, dignity leilāk kahaiya preinao akha, a noble character, chang, sināli aman sakkhameiya preinao, sināli aman sakkhameiya ngalānao kaji hi ithum Tangkhulnaolila kachungkha lei. Hili leida khalei Tangkhulnao ngalānaobing katonga hi sināli aman sakmeiserda khaleina. Chang. Kakhanena, able to wait without a complaint, which is patient. Chang. Ithum hi patient hi maleirarlākmade. Matailāk eina ajava mayarnaobingli khangui chi phenos. Akha akha chili ithum mayarnaobing hi patient hi maleirarmade. Kha ngalānaobing hina patient hi leimei. Ili hānglu jiakhava, i ngalā khuihaira. I shipāva hi Hyderabad wui einana, ini ungshungda almost 13 years kāhaira. Akha akha chi sālala i shipāvana patient hi leilāk eina chi kaji leimei. Chang, ipānava restless sālaga, "Ash, what is happening?" Chang. Akha akha chila, aiya, i atam hi iva singlāk kajina, marakhaleiva iwui ministry wui leaders bingna atam marāthura khava, ash, yang, atam kaji restless sālāk kajina, ishipāvana, "Calm down, calm down," hāngchinga ili. "Calm down," da chang. Na khalatta, na restless sālaga na khalatta nawui BP high sāra jila chang. Okay. Tangkhuilaga, machukkhuilaga, chili sākhui. Matailāk kahai pava. Ithum ava akhawui, kala preinao, ngalānao kaji hi athum patient leilāka. Ithum mathālāk eina machuk yangra. Ot kasā atam kachivali, mathālāk eina da concentrate sāyangra. Mai athumlila restless kasā leisālapai. Kha ot sāhaosa kaji tharan patient leilāk eina hi kaji chi. Nimlāk eina, malung nimlāk eina, patient leilāk eina, kupsang kakhui kaji chi. Chang, neat and clean sālāk eina kupsang kakhui kaji chi ithum preinaobingwuili kala ngalānaobingwuili leilāka. As a general, ngalānaobing katongawuili leilāka. She selects wools and figs and work with eager hand. Chang, she consider a field with busy it. Yang, buys it. Out of her earning, she plants a vineyard. Yang, ithum mayarnaobinga marakhali, mayarnao katongali hāng maning ko. Chang, mayarnao da ithum kathāda, i kathādabing hina da, akha akha jiakhava da ngalāngda shichinai. Tolop samphangakha, chao, ajava hoksā, ajava hoksā, or saisā, Aja hi sāura, shinkachon mall li vālaga chi alohuilaga, khup, khali sālaga, khali sālaga hanung, tolop ka shimwui phara jiakhava. Maleithura jiliu. Kha ithumna mathālāk yang tharan, apreiva ngarābingna, ngalānaobing china, athumwui purse na yukshoklaga, hili, kachang shoklaga, khami ngavai. Chieina, ithumli, ngalānaobing hina patient leilāk eina, chang, kazipkhuilaga lupā 10 maku kazipkhuilaga ithumli chi, kaji chi khami ngavai, chang. Chieina chi, ngalānaobing hi, ili hānglu jiakhava, yangkālāka, ishi Tangkhul ngalānaobing, Tangkhul preinaobing, kala as a general ngalānao katonga hi, ithum yangvālaga athum hi patient leilāk kahai ngalānao akha ngasāi da hānga. Chi kahāng eina mayarnaobingli degrade kasā maningmana, mayarnaobingla patient khalei kachungkha leipapama. Yang, ngalānaobing hiva, ithumna mathālāk eina yangsi jiakhava, atam akhali ramli pamda leilaga, ina phaningkhaung akhana khikhala jiakha, lui vāhaora jiakha apreiva ngarāna cho hi, hi, hi da ngarānkhuilaga kazatlaga, wat sopkai phunglaga kazatna chi. Zatla, hanla, khikhila, tarula phunglaga kazatna. Yang, apreiva ngarābingna phung, mangāli naola phunglaga kazatna chi. Agahara ngarābingnava, khi do, tinnao or ngahānao or khaipaknao singlaga, khaonao akha singhailaga, so, da kazatna hi. Apreiva ngarānava chotlāk eina zatlaga, ya, vāuke, vāuke da chang, patient leilāk eina, determination leilāk eina, dignity leilāk eina, agaharali yangkālaga, iwui ot hi kupsang phalungra, patient leilāk eina kupsang phalungra, kaji chi yangvālaga, I really appreciate women. Chang, hina, preinaobing hi diligent leilāk kahaiya, chang, a careful and a hardworking, trying to do something, trying to do something right. Chang, diligent leilāk kahaiya. Arui, hiva, ina tui matui, ina tui akha hāngakhava ngalāngda iwui, ina khakapikna chi tukkhuishapta. Yang, ithum kathākhala ngalānaobing, ithum kathākhala ithum agahara ngarāna matuiakhava, ai, a hi kateokha sorda lei, a hi kateokha mamashungna malei, or ana kateokha exaggerate sālaga khamatuina kaji chila tukkhuishapda leira chang. Yang chithākhamei ishi vāvana, na mashungla, nana kahāng chi mashunglākla? Nana kahāng chi mashunglākla? Question kathum chida sāi. Thākha ila chili realize sālaga, ai, mamashungmana hi, hi, hi da hāng china. Chidala chi kahāngmei. Yang diligent leilāk kahaiya, yang careful sālāk kahaiya, preinao, ngalānao, kaji hi aman saklāka. Chibing chi darkar sālāka. Tangkhul ngaleili, achonang iwui ngasotnao akha, ana hāngching kaji akha lei. A hi technology wui maramli theilāk, chieina ana kahāng akha lei, i Tangkhul ngaleili technology hi ungtamchitheingai. Ithumwui computer, AI, chieina Web3 wui jat, khiwui jat hi ungtamchitheingai. Chieina, kha Tangkhulnaobing hiva, hithāda tamkhangai hi maleimana wo, kachit lei. Whereas, Meiteinaobing hiva advance sālāk eina mapathem sālala, tamkhui khangai kaji leilaga athum advance sālāk haira. Kha ishi Tangkhulnaobingva chaka maleimana wo, kaji chi hāngshoka. Chieina, ana Ukhrul khanangpana vāra, Tangkhulnaobing hi ara khanuithot shokra tak lei hi, ithumli diligent sālāk eina, careful sālāk eina tamkakhui kaji hi darkar sālākda, avava akha sāda, preinao akha sāda, ngalānao akha sāda, ithumna arui okathui hili advance sālāk eina leida khalei hili, ithum preinaobing hinala theikhuilaga agahara ngarāli katomlaga chang kazat hi darkar sālākda lei. Kala, akhana, ava ngarābing hiva generous sālāk kahaiya ava ngarāna da hānga. Ili hānglu jiakha arui ishi vāva hi generous sālāka. Akha akha chila ai sai, kaji chang, ali lang chonsesai, chonsesai da chang, i Youth with a Mission li ot sāi. Almost 13 years ot sāhaira. Himachal li hunakha pam, Punjab li pam, UP li pam, chieina Delhi li ungpam, Bangalore li ungpamda, kakoilaga zatkahaina. Kha thālala, iwui experiences bing chieina khayang chitharan, yang, generous sālāk kahai mibing, ithumli, ithum YWAM hiva tolop mang vām kho. Ithum hiva, we live by faith. Chi Chithangpava mili pokazāpa maningla, kha ithum khalattana relationship build sālaga. Cho, for example, pastor li hānguk. Cho, pastor, nana mission field li mavārarthukida nana ili lupā 500nao support sāmikila, chithākhava with your money I can also go on. Kajina chi, whereas you can't go, so I am going. Kajina thākha awui pheisā chila mission li zatdalei, chikha ala zatdalei, kajina mission li chang. Chithāda ithum connection leilaga raise sākakhui. Support sāmida khaleiya kachunga, ina support sāmangda khaleiya mi kachunga hi preinaona, ngalānaona. Yang. Iwui ngasotnao akha, ina YWAM li zangdaleilaga, iwui ngasotnao akha, i struggle sādaleiya kaji theihaokida ana ili yanglaga, khikhala mahāngmana ili, khangahān mahānmana. A shuti leida shim ungngailaga ungrāsai. Kha i chi marānanglaga iwui leader pa china hānga, Kelem, nawui budget khikhala, monthly budget khikhala, seihā sālu, laga monthly budget chi semtākhuilu, by faith. Ina, okay, i by faith semtākhui. Zatlaga, kazat tharan, iwui ngasotpa chi hanunglaga, Kelem, my mom wants to support you. What? Ina chi, I've never spoke about this. I nali khikhala mahāngmana va. Ishāvāna nali support sāngai ji. How do you know that I'm suffering? How do you know that I'm struggling? You know, I sensed it. God spoke to me. Ina ishāvāli ungkahāng tharan, without any question, she would like to support you such the amount chak ji ili hāngrāsai. Ina seihā kasā horchakta samphanga. Generosity. Aja zimiksho ili support sālaga zathaokida, aja zimiksho ashiwui mirinva Varivarana sokmi ngasāla zatdalei. Preinao, ngalānao, chang generosity mishok khangai, zat khangai, mi khangai kaji leilāka. Ithum mayarnaobinga support chikha, second thought, hada khani kathum shida machukluishona, kha shanaobinga machuklaga athumna a darkar sādalei ji, da theiphalung haiakhava, preinaobing hina akharali initiate sālaga cho, marakhaliva namphu sālaga mikashokla ngavai. Khiwuivang khala jiakhava theihaokida. Generosity, even church lila tithes khamiwui chat, chang offering khamiwui chat hi kachunga preinaobingna initiate kasā kachungkha ngavai, kachungkha cha mayarnaobingnala sāya, kha preinaobingnala kachungkha kasā ngavai. Chang, ina, ithumna malung kazang, courage, ability to do something which is frightening us, kaji khayang chitharan, courageous khayang chitharan, marakhaliva mayarnaobing hi panglākta, ngaphit langphit khaiusa kajina da, sāla sāusa kajina, kha chiva jina da, kha ngalānaobing hiva courage, wuklung courage eina shokda khalei, kapai maninglei. Hang, mayarnaobinga ngaphit khai kharek manda. Mangāli zatlo jiakhava, hoi, chi thiole chi. Hang, hang, courage kaji chi darkar sālāka, ngalānaobing leilāka. Atam akhali, khararnaobing kachungkha theida leilapai, hili khararnaobingla kachungkha leidalei. Ithumli rarkhamei Pastor Longla zangserda, atam akhali Manipurli Naga ngaleili ceasefire marānlaga India wui sarkarna ithumli rekrekda khalei atam chili ngalānaobingna mangāli zatlaga courage leilāk eina shipaili ngamuda khalei chi phaninglaga, hada yangvākha ithum ning hakkhuilāk, ringphālāk, ning katom sanglāk. Chang, courage. Tui mathemsālala. Tui mathemsālala. Ai, iwui naongarābingwui vang, i kharawui vang, i nganingphalungra kaji chi. Yang, kazat kachungkha lei. Iwui ngasotnao akha arui ayarli missionary sālaga zatdalei. Akhara hi missionary sāmanlaga akhara hi khanā teokha, akhavakpa hi teokha shālāk majimana, kha thālala apreiva hina courage leilāk eina, ina mangā zatra da responsibility chi apreivana khuilaga zatda khaleina. Aruila da zatdalei yang, malung pinglāk eina akha, akha chi sālala. Tuila paksāda mamatuimana, kha akharali namdalaga, naongarābingli namdalaga matuilakhava apreivana, "Who do you think you are?" Chang, Who do you think you are? It doesn't matter whether you are so strong or rich. Doesn't matter. He is my children. He is my wife. I mean, he is my husband. Huh? Nganingkalaga matuimi kashap preinao hi kachungkha leipapamma. Tangkhul ngaleilila chi kachungkha leipapamma. Yang, ngalānaobingwui lungla kachungkha leipapamma. Teida da hili teitei sālala ngalānaobingna thuinganinglaga, ai, kaji kachungkha lei. Shimli zākhavai mangkhavai maleithura jiakha, preinaobingna yongshang yongtālaga kazata kachungkha lei. Atam akhali i Ukhrulli pamda leilaga, ishāvā mawon sāthuihaowa 2003 li, ishāmei akhamang lei, ala ishāvāna 2000 li mawon sāthuihaowa, ishāmeina 2003 li mawon sāthuihaowa, Kulashila eina thiser kahaina. Imang taida khaleina okthuili ara. Chiwui atam chili ina iwui shimkhur akhali ngasopamma. Iwui shimkhur akhali ngasopamla Ukhrulli chang, Royal tangli. Ukhrulli iwui shimkhur akhali ngasopamlaga kapam tharan, ishi, ina pamkhangarum shimkhur pashi chili achon eina amei kashokna chi. Ai, achonpa china malung zanglāk eina, ninghaklāk eina, iwui shimkhurli i mathāi ngasakmara. Iwui shimkhurli i kakhum eina machipammara. Yongshang yongtālaga, khakhayak maikashipa chi khanukli hailaga i zatra, da ana zatlaga, yongshang yongtālaga vātsālaga shimkhurwui vang da zatda khalei chi mayāngailāk, songailāk. Avava china naongarābingli encourage sālaga, cho, inao, zatlu, zatlu da encourage sālaga kazat maleisālala, chotlāk eina earn sālaga zatlaga kazat tharan, chiwui haithei, avawui blessing khami vang eina aja zimikshova naongarābing chi successful sālāk eina zatserda lei. Successful sālāk eina zatserda lei. Ava akhawui mirin hiva ithum yangakha, ava kaji hiva sokhamiya avana ithumwui vangva. Chang. Kala hili kaikhava ava ngarābingli, ishāvana ili chithālaga, ili chithālaga maleishila complain kasā kachungkha lei. You're wrong. Ava ngarābing hi marakhali nathumli correction kasā tharan, marakhaliva thingsinglaga chang, aruihonna thing masingla, tui eina da, hai, hai da kahāngmana da. Ithum atamliva thing mati phangā teklaga correction kasāna da. Da marakhali ithumla ava ngarābingliva, ya, ishāvali tanna ji vajina, aruihon phaningukhava, I miss them. I miss their correction. I wish she is alive and she's still correcting me with that cane. Chang. Eina, ava ngarābing hiva aman saklāk kahai ava ngarāna. Ava ngarābing hiva ithumli sokhami ava ngarāna. Yang, aruihonwui atam hiliva khayang chitharan, ava ngarābingna ara government nala mamayāthu thingsinglu kaji chaowuida tui eina ithumli hāngkhami kachungkha vai chang. Ara government wui law na chungna raokida ithumli correction kasā hi kachungkha leiva, kha ithum Tangkhulwui style eina correction kasāla kachungkha leiva pamda lei khaleiva chang. Eina courageous leilāk kahaiya ava ngarā kaji hi sokhami akhana. Courageous leilāk kahaiya. Chieina ability leilāk kahaiya. Ithumli aja Pakistan eina India rai sāda lei. Pakistan eina India rai sāla ma ceasefire da vāhaira makho thālala, kiksāt laga thālala ava ngarābingna chang Punjab li, iwui ngasotnao Punjab li missionary sāla pamda khalei kachungkha leiva pamda athumna kahāng, Punjab is in a mess. Chothaira. Ili message mirai aya chang, seihā sāmilu. Iwui ngasotnao pava chi Nagaland naona, akharana Punjabi naona, apreiva pa china, it doesn't matter, we will kneel down and we will pray and ask the Lord, yang, to strengthen us. Ava ngarābing kaji hi darkar sālāka, mi akhana nganingkalaga, hi sāra malung zanglāk eina, ngacheelala, courage leilāk eina sāra malung zanglāk eina sākhui kaji darkar sālākda lei. Wisdom khalei ava kaji hi darkar sālāka. Thangkhamei ava, thangkhamei ava kaji hi chang, thangkhamei preinao kaji hi. Tangkhulwuili thangkhamei preinao, Tangkhulwuili thangkhamei ngalānao kayākha leida, kachungkha leida lei. Chang, kachungkha leida lei. Chang, Tangkhul Church Bangalore lengdala kachungkha lei, katonga thangmei serhaokida hi rāserda khaleina, ichichā wisdom leisera. Yang, doesn't mean that, oh, she is not that educated, that That doesn't disqualify. Yang, thangkhamei chiliva nawui education na qualify masāmana, Varivarana thangmet miserhaida lei. Yang, Varivarana thangmet miserhaida lei. Varivarana somira. Kala Varivarana ithum thangkhamei khami chiwui athishurda ithum zatda lei. Tangkhulwui ngaleili khayang tharan khareli ithum awo ayiwui khararchan, ameoli khorumda leilakha khararchan eina khayang chitharan, Tangkhulwui preinaobing, Tangkhulwui avangarābing khayang chitharan, thangkhamei ot sāusa chitharan, kasāng kachungkachā mayarnaobingna kuiranglaga zatda khalei, malung pinglain zatda khalei chi initiate kasā kachungava preinaona ngasai, ngalānaona ngasai. Nathumna history pākha theira. Yang, thangkhamei, ngalānaobingwui thangkhameiwui tui eina, ngalānaobingna khi raivāhaora, kathāla khanuk eina, chang, tui eina hāngmilaga cho, chi, chi, kachiwui vang eina, Tangkhul ngalei arui malinglāk eina leida khalei hiwui vangna. Yang, akha, akha chilala, nawui shimkhur, iwui shimkhur, nganingkakhui, zatkakhui kaji hi, ithum preinaobingwui eina kharā kachungkha vāi. Thangkhamei kaji darkar sālāka. Yang, chieina, devotion leilāk kahaiya miyurbing hi Vareshibing. Ithum Vareshibing, matailāk eina ithum Vareshibing devotion leilāk kahai Vareshibing hili preinaobing kachungkha ngasai. Ina Ukhrulli church li kashunakha ot sāda leilaga, UPC church li ot sāda leilaga, fasting prayer sāhaosei jiakhava, most of them are women. Chang? Sunday school li khangachon sāhaosei jiakhava, most of them are women. Chang? Khangachonwui vang jiakhava Women Society na zatsā. Chang, kachungkha chithāi Women Society na khangkhui kachungkha lei. Thangkha UPC church li program akha leida, cho, ishi church hi program leida, chieina hi darkar sāhaira, pheisā darkar sāhaira, khangachon milu chitharan women bingna, ishina sāra. Ishina sāra. Da chang, malinglāk eina khangkāmilaga church wui mai mashi ngasakmana. Women bingna khangkāmi. Chimang maningla ramli nangdala women bingna, women society bingna, chang, khangkālaga ishina sāra kaji kachungkha lei. Thangkhamei, wisdom, devotion khalei. Chang. A charming is deceptive. Chang. A beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord is to be praised. Ithumna yangvāakhava, iwui khareli, Ukhrulli pamda leilaga iwui ngasotnao kachungkha ina ngasorāhai, mayarnao ranu, ngalānao ranu, ot sārumkahai katonga chili khayang tharan mayarnaobing hina, ngalānaobing hina, Varivarali kathei, devotion kakhui, quiet time kakhui ranu, Bible kapā ranu, chang, ithumli tamchitheida khalei saikora, discipline khalei kachungkha hi ngalānaobingna ngasai. Khareliva, i khareliva, i kathāda chito, iwui mirin hi rejection eina ringkāda. Khayaklāk kahai, mi miktāla manganingkharar, chang, mili eye to eye contact maleikharar, chang, hili mangāli nganinglu jiakha manganingkharar, chang, akha akha chila masākharar kachungkha lei. Ili disciple sākhami kachungkha hi ngalānaona. That doesn't mean that I'm flirting with them. Yang, athumna ili kachungkha ngachonmi, athumli yangkālāka. Ada athum ara Varivarana somida athumwui otpam haklāk eina sāzatda lei. Yang, Varivarana shichinda khalei. Doesn't matter whether it is man or woman. Varivarana shichinsera, kha ina kahāngpava, ngalānaobing hina ili example tamchitheida khalei. Yang, discipline tamchitheida khalei. Varivarawui tui kathāda pāra, quiet time kathāda khuira, kachungkha lei. Ina YWAM li kazang chitharanlila, iwui leaders bing kachungkha ngalānao mangmana. Yang, i hi khayaklākhao, ngacheezālākhao, mili approach mathemthu, ever introvert sālākta, arui matuida khaleiva da, Varivara sokmina, chang, ever introvert sālāka, mili mamatuitheimana. Iwui ngasotnao akhana ili, "Kelem, I'm so scared to come next to you." You know, "Kathāhaolei?" da hāng chieina, "You look so serious." You know, "But my heart is fine." You know, "I can't see your heart." You know, chi. Chieina ara ila machukyanglaga, Oh, kathā kathā, khi sāda khalei, kathāda khalei. Then thangkha i toilet li zanglaga, mansion li zangyang kajina. Shipur eina. Wuklung pava tharza. Azak pava shipur eina ka. Oh, this is why they can't. Chimai na te iwui ngalemli marākhar chi. Akha matuisālala, "How are you, Kelem?" jiakha wuklung pava tharza eina. Mai pava shipur eina. Fine. Eina ara, i machuk yanglaga, yo. Eina i chi machuk yanglaga, ili hāngda khalei chi khiwuivang eina kahāng khala chang. I chi machuk yanglaga, oh, hila te, kaji i chi phaptākhui. Iwui ngasoda pava china hānga ili chang. Kelem, you need to work out with your appearance. Nali, nana ngalā khuingai sālala ngalānaobing chiva nawui eina yamra, chila. Khiwuivang khala jiakha nana mayara mathālāk sālala nawui appearance va shipur eina malung vāt thāda, malung khavāt thāda leishonhaowa chieina, no one will come next to you. Ishi pavana ili hāngchinga, "I'm shocked that I'm married to you because you always look angry," jina ji. Eina, no. Then, "Yes, you always look angry," jina ji. No? Wuklungnava thar, azaknava mamathāthu. Chang, ngalānaobingna ili chi point sākhamina. Mayarnaobing panava, mayarnaobingli kharan sāakhava, saosila, yola, matheila athumva. Chang, ngalānaobingna theishapa. Chang, then, ara point ina hāngngai panava, ithum ava ngarā, preinaobing, ngalānaobing, hili ithum manamtāhaisa. India hiliva ithum namtālāk kahai kachungkha lei. Chang, pheichingli hailaga, "Eh, ngalānao phap, khi phap tam." Kaji kachungkha ngavai. Tui akha matuisālala, "Eh, khai phap, na mathei." Kaji kachungkha ngavai. Chi mathāhaisa. Ngalānaobingli. Chang, athumwuili thangkhamei kachungkha lei. Varivarana sokhami kachungkha lei. Khiwuivang eina Adam eina Eve li create sālaga, semlaga, Varivarana preiva pa hina nawui helper ngasāra da specific sālaga eina nawui helper haimikhala. Helper jiakhava rao maningla, helper jiakhava nawui servant maningla, helper nali wisdom khamiya preinao akha ngasāranu. Chang, marakhaliva ithum mayarnaobing hi hada ambitious sālāk, courageous leilāk mayarnaobing hi. Kha ithumwui emotion marakhaliva control masākharar ngavai. Chang, chili ngalānaobingna rālaga, "Hey, cool down. Chang, ngaironlu. Walk with me. Just walk with me." Ngalānaobingna cool down sāngasaklaga ithumli mathālāk eina katommilaga, cho, kaji kachungkha ngavai. Success is not just me, because of my wife, because of my mom, because of your sister, because of your wife. Chang, success hi chieina kharāsāra. Chieina ithum hi mirinli kala Bible wui preiva pa chi zatthusei jiakhava Bible wui standard chili kazat darkar sai. Chang, Bible wui standard chili kazat darkar sai. Dignity leilāk eina, patient leilāk eina, malung mathakmara. Diligent leilāk eina, mikhangai generous leilāk eina. Chiko katongkha miwui kaji maning ko, chiva ithum bankrupt sāhaora dei. Chang, mishokran chili milaga, chang, ngachonran chili ngachonlaga zatkatheiya mi ava ngasāsa. Malung zanglāk kahaiya, ning haklāk kahaiya, courage leilāk kahaiya preinao ngalānao ngasāsersa. Thangkhamei leilāk kahaiya preinao ngalānao akha sāzatphai sāsa. Na thangkhamei maleimana na theitheihaola, seihā sāsa, Varivarali pokhuisa. Bible li zangda lei. Thangkhamei maleimala Varivarali pokhuilu, Varivarana mira. Chang, devotion leilāk kahaiya, Varivarali theilaga, chang, Varivarali theilaga commitment leilāk eina kazata ngasāsa. Chithākha ithumli Varivarana somira. Hāngkahai akha lei ko. Khu kaiki chila nawui pāngli lei ko. Shimkhur kaiki chila nawui pāngli lei ko. Na khalatta sāthatki chila nawui pāngli lei ko. Nawuili courage, nawuili power kachungkha lei ko. Chi khaleiwui vang na langso thihaolu kaji maning ko. Kha nawuili kachungkha lei. Chieina, chi power chi, nawuili leida khalei power chi khamashung eina singkhuilaga, khamathā eina zatkhuilaga, Tangkhul khangkākhavai sāsa. Vareshi khangkākhavai sāsa. Ima yur khangkākhavai sāsa kaji chi. Kashanakha Varivarāwui tui chi share sākhangaina. Varivarāna somiserranu. Ava, kala preinao, kala ngalānao kaji saikora chili Varivarāna somiranu, kala ithum mayarnaobing katonglala katomlaga ithum zatkhavai sāsa kaji chi share sākhangaina. Varivarāna somiranu. Amen.